Selamat datang di Nor, membahas tragedi, misteri, dan kisah mistis. Kali ini gue bakal membahas kisah seorang pemuda yang hilang sekitar 5 hari di Gunung Guntur. Ia bernama Muhammad Gibran Ar-Rasyid. Remaja 14 tahun. Kisah dimulai dengan pendakian Gunung Guntur, dan mereka setuju untuk berjalan dalam satu kelompok. Rencananya pendakian tersebut akan menggunakan rute PL keesokan harinya pada tanggal 18 September. Mereka pun mulai mendaki melalui pos camp Tarung Garut, dan akhirnya tiba di pos 3 Gunung Guntur pada pukul 5 sore. Hari yang sudah menjelang malam tentunya. Malam tentunya akan sangat berisiko. Akhirnya mereka tetap mendaki, maka diputuskan mereka pun mendirikan tenda. Rencananya pada subuh esok hari mereka akan melanjutkan pendakian. Dan sesuai rencana, di sekitar jam 4 subuh mereka sudah bersiap untuk lanjut mendaki ke puncak. Namun, entah dengan alasan apa, Gibran tidak ingin ikut mendaki dan memutuskan untuk tetap di dalam tenda. Yang lain pun lanjut mendaki untuk menikmati sunrise di puncak gunung sampai dengan jam 8 pagi. Mereka pun akhirnya kembali turun ke pos 3. Sesampainya di pos 3, ternyata Gibran sudah tidak ada. Ya, sudah tidak ada di tenda. Namun, mereka, yaitu teman-teman Gibran, masih membiarkannya begitu saja. Karena memang peralatan Gibran masih sangat lengkap di dalam tenda, sehingga mungkin teman-teman Gibran menganggap dia pergi sebentar. Namun tak disangka, Gibran pun tak kunjung kembali dan membuat mereka panik dan melakukan pencarian di sekitar area itu. Pencarian itu dilakukan sampai dengan sore hari. Masuk di hari Senin, pada tanggal 20 September, mereka yang sudah turun ke bawah pun langsung melapor ke pos penjagaan dan mengatakan satu anggota mereka hilang. Laporan itu pun langsung direspon oleh petugas pos, sehingga juga TNI dan Polri beserta warga langsung pencarian. Disusul oleh regu penyelamat Basarnas dan petugas lainnya. Hilangnya Gibran juga langsung disampaikan ke keluarga, sehingga membuat sang ayah langsung datang ke pemantauan.
ke pos pemantauan Gunung Guntur. Namun, sampai dengan sore hari, dengan menunggu, pencarian pun masih belum membuahkan hasil. Apalagi dengan cuaca hujan dan juga kabut, membuat tim pencari kesulitan untuk melewati medan gunung. Sampai di hari ketiga pencarian usaha, mereka masih belum membuahkan hasil. Dan sedangkan pada saat itu sudah ada 100 orang yang ikut terlibat dalam pencarian Gibran. Pencarian pun sudah diperbesar hingga seorang penduduk lokal yang bernama Mang Ade berumur 50 sempat mengatakan ke keluarga bahwa anak itu masih selamat, namun harus bersabar menunggu waktu. Mang Ade juga sudah berpengalaman mencari orang-orang hilang di sekitar Gunung Guntur. Kasusnya sering, pendaki hilang di Gunung Guntur, ia pun berhasil menemukannya. Dan pada kasus lainnya, yaitu Gibran, Mang Ade mendapatkan petunjuk di mana Gibran terlihat di area sungai. Namun ketika ia dan warga menyusuri sungai pada hari Kamis, mereka masih belum bisa menemukan Mang Ade dan Gibran. Mang Ade pun kembali melakukan ritual doa, dan barulah keesokan harinya, yaitu pada hari Jumat 24 September 2021, ia pergi ke Curug Cikoneng untuk menancapkan paku bumi. Tidak semua orang percaya dengan ritual ini, namun juga tidak bisa disangka karena ajaibnya pada saat itu Gibran langsung terlihat berada di lubang kecil tepat di tepi Curug Cikoneng. Anehnya lagi, area sekitar itu sempat dilewati berkali-kali oleh tim pencari, namun mereka tidak menemukan Gibran di tempat itu. Gibran pun pada saat ditemukan terlihat duduk dan dia hanya terdiam. Mang Ade pun menyadarkannya setelah sadar. Mang Ade pun mencoba untuk menyadarkan Gibran, dan setelah Gibran sadar, Mang Ade memberikan air putih dan memberikannya makan. Kemudian Mang Ade memutuskan untuk membawa pergi Gibran ke tempat yang lebih tinggi untuk mendapatkan sinyal, karena Mang Ade ingin mengirim pesan untuk ke para penyelamat, kepada regu penyelamat. Setelah pesan telah berhasil dikirim, Mang Ade pun terus menggendong Gibran sampai dengan bertemu dengan regu penyelamat. Menurut Gibran, ia mengaku selama dalam perjalanan gaib ia, yaitu selama seluruh hari yang ia jalani, semua dalam keadaan siang, tanpa mendapati kondisi malam hari. Bahkan selama 6 hari hilang misterius tersebut, banyak peristiwa yang dialami, namun anehnya dalam tempo waktu yang cukup singkat. Dan dalam pertemuan terakhir sebelum ditemukan petugas dan tim gabungan pencarian sore tadi, pendaki remaja itu mengaku didatangi oleh 5 orang dengan kondisi yang berbeda. Inilah kisah dari Gibran
yang sempat hilang di Gunung Guntur selama 5 hari. Bila ada kesalahan kata atau informasi, mohon untuk tulis di kolom komentar. Jadi tunggu episode selanjutnya di Ngoro